Hmasa bik ah tuzaan ah Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek, damnak a kan pek i Vaurawng team le hika Camp Victoria Base lei in Pu Kho Uk Lian cun hika ah Leng Hana Dawt Chinland Club singer cun Leng Sui Par Chin cun Leng Zenavi Sui Tuzaan ah hika hmunhma ah kan miphun dothlennak kong he pehtlai in hmundang ah a ummi Manipur ram ah a ummi kan unau a simi Chinmi hna harsatnak tuarpinak langhternak caah tuzaan hi Vaurawng nih a zan khatnak program caan kan hman a si. Tuzaan ah a rak aa tel khomi dihlak an cungah kan i lawm. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Zan fate in vaurawng kan ṭhut tikah ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna kut le ke, mit, hnakhaw a rawk i a kal kho ti lomi, khua a hmu ti lomi hna, inn le lo a nei ti lo i umnak a nei ti lo i zingzan in thaithawh zanriah khim tein ei awk a nei ti lomi hna, Ralhrang ruangah kan miphun chungah harsatnak a phunphun tuar in tlaihkhih a tong i thonginn chungah a ummi hna, hliam a tuarmi hna, sizung a ummi hna tampi an um i cu vialte hna cu a thar in zan fate mipi kan thinlung chungah an lang i kan mitthlam ah an cuan i an caah bawmchantu kan si khawh nakhnga ding caah vaurawng hi zan fate kan rak ṭhutnak a si. Kan dothlennak thazaang ṭhawnnak a umnak ding caah khoika dah a um hnga tiah hetchet tiah zan fate in vaurawng team le mipi ṭangrual hna hmunkhat ah ṭuanṭi in nihin ni tiang kan kal khawhnak a si. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi nan dihlak vaurawng phei share dingin a hmasa ah rian kan in khinh ṭhan hna. Cun arfi nan kan pek tawnmi pek ṭhan ding zongin tuzaan ah a rak ṭhumi dihlak kan in nawl hna. I tuzaan hi Manipur ram ah a ummi hna Chinmi kan unau hna harsatnak ngaihchiatpinak caah tuzaan hi tlang kan au a si caah mipi a rak kan zohtu dihlak nih nan kut nan rak samh i kan miphun hawi simi an ningzahnak, an ngaihchiatnak, an harsatnak tuarpi ve dingin kannih zong i tim ve hna usih ti kha hawi hlan ah van chim ta ka duh. Asiahcun tuzaan hika kan program onnak caah Chinland Club lei in leng Hana Dawt nih ram hla a kan sak piak lai. Cucun biaruahnak lei ah kan caan kan peh colh lai. Hmasabik ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Caan saupi ka rak i tel kho lo tuzingka caan zongah hi bantukin kan unau tuarpinak ah tel tel khawhnak caan ṭha ka hmuh caah hin kaa lawm tuk hringhran timi kha a hmasabik ah ka van sak hlan te ah van chim ta ka duh i Chin miphun timi ka rak sak lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Chin miphun hna cu Taluk ram Chinlung tlang in kan ra i cu ahcun puante an rak i soi hnawh dih. Li le can tiang in an i do i an rak celh lo caah cu hmun in Tibet ram. Zotlang an phan. ram ah kum 300 hrawng Chin miphun cu rak um hna. Cu hnu ah Google tlangfiang in thlanglei ah Kawlram an phan cu ahcun Kachin mi khang tin an kan auh. A sullam cu keneh tinak a si. Hlan pupa hna an nun caan rak ruah zawn ah Chin miphun ca umhmun kawl in vai hna maw? Thih nun ngam in an rak tlakmi Chin ram le Lai khua te hi hlan pupa nih an kan romi ram a si. Chin miphun cu Sagaing khua ah caan tlawmpal khua kan sa i Sagaing khua in Chin miphun kan i ṭhen cio. Asu Chin le Irrawaddy tiva hrawng ah kan um i kan palet le Mindat tin kan i ṭhen. Kan pupa hna an nun caan rak ruah zawn ah Chin miphun ca umhmun kawl in vai hna maw? Chin nun ngam in an rak tlakmi Chin ram le Lai khua te hi hlan pupa nih an kan romi ram a si. Chin miphun hna cu Kale le Kabaw nelrawn kan hun phan. Tuk level an celh lo caah cheukhat cu AD 1380 hrawng ah Lai lu nan phan i 1400 hrawng ah Hakha an rak tla. Hlan pupa hna an nun caan rak ruah zawn ah Chin miphun ca umhmun kawl in vai hna maw? Thih nun ngam in an rak tlakmi Chin ram le Lai khua te hi hlan pupa nih an kan romi ram a si. Hlan pupa nih an kan romi ram a si. Lawmhnak tampi ka ngei. Bebeng usih. Kan i lawm tuk Hana Dawt. Hana hi Chinland Club ah siseh cun hla hi na sak deuh deuh i na thiam deuh deuh ko na thiam deuh deuh. Na thiam tuk lawmmam cang tu cu. Kan i lawm taktak. Siseh, tuzan ah rak kan zohtu mipi vaurawng phei share tuah kha ai thlang hrim hlah u. Zeicah kan ti si ahcun tuzan ah hika hmunhma ah khika i Manipur ram i kan unau hna konglam tete le zei bantuk dah nihin ni an dirhmun si ti zong kha mi tampi nih kan theih khawh nakhnga ding caah le mi tampi nih kut samh a duhmi hna nih kut an samh khawh nakhnga ding caah vaurawng phei share tuah kha ahohmanh rian kan i khinh cio bantukin rak tuah cio ti zong kha ka van in nawl ṭhan rihmi hna si. Asiahcun atu cu a voi khatnak ah hika hin Pu Khua Uk Lian kan sawm lai i amah nih zei bantuk in dah thil a cang ning le thil sining fiangfai deuh in mipi nih kan theih khawh nakhnga ding ca le tuzan ah Manipur ram ah a ummi kan unau hna Chinmi kan unau hna an harsatnak kong he pehtlai in tuzan ah a rak ngaitu ram thumnak ah a ummi Chin mipi dihlak ram chung ah ummi Chin mipi dihlak nih kan unau hna konglam kan ca theih a herh tiah a ruahmi vialte a ṭha bik in atu biaruahnak chimnak caan a van kan ngeih lai. Amah caan kan van pek hmasa lai. Upnau mah caan. Ka lawm ngaite, ka lawm taktak Pamawi. Atu zing tu bantuk caan ah Manipur ummi kanmah Chin kan unau hna atu lio kan tadin kanmah Chinmi tadin ahcun in hihi a hot bik si. E, zeitin dah thil si aw ti khi mi kip nih ruah le ceih cio cu si. Tu bantuk caan ah khika lei kong he khika lei ummi kan unau he pehtlaih in i ruah i ceih ding in caan nan van pek i cu ah keimah hna nan ka sawm caah ka lawm tuk ti kha lawmnak bia a zei hlan a chim ka duh. Cun tuzaan ah rak kan leng rak kan ṭhutpi mi hna ramchung ramleng an mipi vialte cung zong ah lawmnak chim cawk lo ka ngei ee ti ka chim ka duh. Hei ca tiah kan unau an si i hi kan unau an sinak ruang ah khin in thil zeimaw an van ton tik minung sinak in in theihthiam le ngaihthiam khawh a si lomi thil pipi in van ton tikah hohmanh ṭhut sawh khawh si lo, hohmanh daite um khawh si lo, zeitindah thil si ti kha hna van tun cio le van zoh cio ka si. Hi bantuk caan in hi bantuk lungthin he nan rak i tel ve a si caah khan in nan cung zong a lawmnak le upatnak sang kan pek hna ti ka chim ka duh. Cun tuzaan program ah aa telmi hna kan fanu hna le kan nau le kan hawi le nan dihlak cung zong lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hi kan hlasatu te zong kha lawmhnak van chim ka duh ee kan fanu te kha a hla thimmi te zong ka ṭha tuk ee kan Chin unau hna tuanbia tawifiang te hla fung khat chungah kan kan tuanbia a hram a lai dongh tiang khe van kan chimh ta duak i hla te khan in aw le ṭha fawn a hla bia le ṭha fawn e kha ti khan in va hmai thi bantuk in van tuah tikah khan le khan tampi ka va chim zong van ka bawmh i ka lawm tuk ti kha van tel chi ka duh. Si ma cu kan i lawmhnak tawite ka van chim si selaw atu zan hi i ruah ṭi usalaw hitin i ruah ṭi usalaw bia le hla hi kan i fiang deuh bik kha maw tiah ka timhtuahmi cu pakhatnak ah atutan buainak Manipur i Chin kan unau hna le Meitei miphun unau hna karlak ah buainak hi zeitindah aa thawk ti kha le an tuanbia zeitindah rak si hi hna phu nih hi an tuanbia zeidah rak si ti kha tawifiannak kan voi khat kan chim ta lai. Cun voi hnihnak ah atu buainak hi ni 90 lei van phan cang ngei thla thum May thla ni thum khan aa thawkmi si ko. A zei bantuk zawn cia dah hi ti a pauh kuai timi kha a dot hnihnak ah kan chim te lai. Cun in a dot thumnak ah thla thum a van rau cangmi ah hin in sungzatlaknak zeitluk lian in dah chuah cang. Thihnak le lawmhnak, rawhralnak phun kip an tong i cu rawhralnak cu zeitiang dah phanh cang ti kha pathumnak ah kan chim te lai. Cun a palinak ah cun in cucu rawhralnak cu a lian chin lengmang tikah zan ti ni ahcun Mizoram mipi zong an um kho ti lo. Mizoram pumpi an tho i khua khua 60 a sanda an piah. Cucu sanda piahmi hna le aumi hna nih zeidah an aupi bikmi si, zeidah an duh lo bikmi si, zeidah an duhpi hna ti kha palinak ah kan chim te lai i cun panganak ah cun in nawlngeitu cozah lei India Central cozah nih zeitin nan ti hna. Cun in Mizoram cozah ah hin in governor timi um governor pa lei dirhmun in zeitin nan ti. Cun in Pine Wunci pa nih zeitin nan ti ti bantuk le YMA lei nih zeitin nan ti ti kha kan chim lai i cuticun in aw Manipur kan unau hna temtuarnak hi ti maw si khawh a si aw ti kha mipi vialte zong nih kan van i fiang lai tiah kha ka ruah. Mah cucun in bia kha kan van kalpi te lai i mah ka tete khan herh ning in kan i hal kan i let ṭhan te hna lai ti kha tawinak te kha van chim ta ka duh. Se ka van dir lawlaw tikah cun an thoknak an tuanbia thoknak tawite ka van chim ta lai. Atutan buainak hi nan theih bantukin kan hnu kan hnulei thla thum May thla ni thum thla hnih le ti salai cu zei maw May thla ni thum in hitin a pauhkuaimi a si. Hitin in buainak lianpi aa thok hi si. I aa thokmi cu Manipur Pine timi khi um i Manipur cu Mizoram a lucung Kawlram in cun Tamu le Khampat hrawng i nitlak lei ah khin um. Mah khi khi an ramri si. Mah khi Manipur state ramri si. Khampat kan timi le Tamu kan timi khi More khi Manipur i Kawlram lei van luhnak More Tamu ne sat kung te i lan khi Manipur in van kal van lutmi si ma khi mah khi an umnak hmun le ram a tawifiannak in mah khi zawn ah ummi hna an si ti kha chim ka duh. Mah khi Manipur ah khin in miphun kip an i cawh. Miphun kip an i cawh i a biapi i a tam bikmi cu Meitei miphun an si. Meitei hi Kawl ahcun in Kawl tuanbia Kawl tamai a cawngmi le cun Manipur ah kan ti lengmang mi a si. E, Manipur ah timi khi si. Annih Manipur pawl hi kanmah Kawlram Kawl siangpahrang Ingwa siangpahrang te bantuk Sagaing siangpahrang te bantuk kha pehtlaihnak rak ngeimi an si. I kha tuanbia ka tampi ka chim ti lai lo. Cun Kawlram i vei khi khi zekan lo ngan kan ti thiamtahnak nu le pawl i thiamtahnak puan angki hni le puan phunphun ta khi mah khi Manipur le Kawl pawl khi Mandalay Kawl pawl khi an i pehtlai peng tu tiang khi mah cun Kawl pawl he zong aa pehtlai mi miphun an si. Hika le cu Meitei an ti hna, Kawl pawl nih Manipur ah an ti hna, Manipuri an ti hna mu. Mah khi pawl khi an si. Manipur state ah khin khi hna pawl khi mi tam u an si. E khi hna pawl khi mi tam u an si. Cheu thum chungah cheu hnih hi cu cheu thum chungah cheu hnih cu anmah an si lai. Cheu li chungah cheu thum an si lai. Cheukhat hi kanmah tlangmi kan si lai tiah khamhan vai tikah an lu uyi zoh tikah cucun si lu uyin cunin kanmah Chin unau pawl hi phun li an um. Phun khat cu Kuki kan timi hna hi an si. Thado kan timi zong aa tel. Paite Tidim holh holhmi hi kan unau Tidim le Tonzang Zomi holh holhmi Paite mah ka cunin Hmar timi zong na tel. Ma cun Mizo hi na tel ve. Mi kanmah Chin unau ah hin panga na tel. Hi hna phun nga hi an ulu uyi fonh tikah hin in tingli le zeimaw an si. E, tingli le zeimaw timi cu atu Laitlang Chinram i myone pakua kan lu uyi khan aa tluk. Chinram i myone pakua kan lu uyi kha tu lio khi tingli le zeimaw kan si. Manipur ummi Chin kan unau lu uyi he hin kan i tluk hrawng si. Ma cu an um. Ma cu an ummi ma cu pine ahcun Manipuri timi cu mi tam u Meitei cu san hna an mi cu ting hlei nga cung an si lai. Kan nih unau tu cu ting nga le tei hrawng an si lai. Ma cu khin an si. E ma cu cu an minung ummi hna an lu an lu uyi an milu zat hrawng cu ma cu cu si. E hi hna hi zeitin na si hoi ti si ahcun Manipuri timi khi Manipur ram i an ram za ah pahra hrawng lawng khi an nih khi puparo ram an ngei. Puparo ram in an zohkhenh tawnmi an pupa chan in hi cu kan ti kan ram an ti khawhmi khi Manipur ram i za ah pahra te khi si. Ma cu za ah pahra a simi ahcun a tam u cu ma cu Meitei pawl cu an um. I maka hrawng kha rawn a si. Hi leituahnak leikuang lawng te kale ka baw i kale miu Laitlang kan van ṭum i kale rawn bantuk khi si. Mi kha rawnpi khi si. Ma cu rawn pawng kam hrawng an um dih. Kan i Laitlang in kan chim si ahcun in atu i Falam i var var hlei don kan ti mi var hlei an don mi var tiva khi run tiva khi ma kha run tiva an har vialte khi Manipur ah cu si ma khi a tiva har khi ma khi mi phia khan na e rawnpi khi si ma kha cun an um. E kan ti le kan ram hi zong hi ka a tlai dih mi kan si ti zong kha chim chih ka duh mi cu si. E an ni kha rawn an um mi an ram Manipur ah pi nih i za pahra si. Za 90 hi cu atu nai Chin an un Chin kan unau Chin ci le ruang pawl khan si za 90 hi anmah nih puparo ram in an ngei. Cu cu puparo ram in an ngei caah hlan pupa chan in siseh Mirang chan ah siseh India independent a ngah hnu kum 70 kum nga chung an van kalmi zong siseh za 90 kha cu puparo ram ngeitu kha chimmi khan si peng. Atu tiang chimmi an si peng. Cucu puparo ram ah anmah kha cozah nih theihpimi India i biaceih bawi lian bik zong nih hngalhpi in anmah kha ngeitu an si. I annih Meitei pawl hi cu za ah pahra te kha puparo ram bantuk in an ngei si. Annih Meitei hi siangpahrang phun in aa ukmi si hna kaw annih siangpahrang an ngei ve le bang. I Meitei a donghnak an siangpahrang pa nih hin in kannih Meitei ram hi India Union ah kan fonh ve lai tiah a van tlak i 1949 a si. 1949 hin India ram i Meitei ram zong hi Manipur ram zong hi India Union ah ka van luhpi ve. I kannih kan ram cu khika hmun i a ronhnak te khi si tlang pakhat hmanh aa tel lo ti khi a ca zong a um i a ka zong a chimmi si. Cucaah an ram India Union le van lupi mi khi mikhi rawn te khi si. Kei ka ram cu tlangram pakhat hmanh um lo. Khi rawn khi keimah ka ram a si tiah lupi. India cozah le India record ah khin in Meitei ta cu ma cu si. Mah cucu an tuanbia, an lu uzi le an tiram an ngeih ning cu si. I atu ah mah cucu ram cu an buaimi cu si. Atu buainak hi. Mah cu ram cu Meitei nih khan in kan ram a di tuk, minung le kan tam ṭung an ti i an pupa nih an rak rohmi hna ram te kha kauh an duh. Kauh an duh tikah a nemnak le a pheinak in chim an duh lo. Nannih cu tham cu nan tlawm deuh sawh. Nannih cu tham cu zei paoh ah kan tei hna si ti nek phun, nam ne phun khan an ram cu an timh. Mah kha Chin kan unau nih an ngaithiam kho lo. Mah cu cun ngaihthiam khawh hna lo caah tu buainak hi a hrampi bik cu mah cun aa thawk. Cun in a hlan ah atu atu tan an buai hlan ah zong zeimaw tete ti le ram kong ah thing le ram kong ah tazacuainak le i al hnialnak tete a rak um lengmang. Taza na cuai tikah an tuanbia kha zoh ṭhan lengmang a si. Nan ti nan ram tuanbia zeitin a si ti an van zoh ṭhan ti Mirang chan i record vialte ṭaya zung an van zoh van kau tikah nang ram ngeitu na si nang na si lo nang pupa ram na ngei nang na ngei lo ti lamang kha chan ah atu tiang a si. Cucu cu tiang a si tikah khin an siangpahrang nih a ka luhpi mi area te lawng kha pupa chan in roram ti an pawm piak hna i kha pin paoh cu tlangram si ca hi tlangram paoh cu nan duh paoh nan tuah kho lo. Nan duh paoh in nan hmang kho lo. Ram ngeitu an um hi ram ngeitu sin ah ṭha tein nan chim ta lai. Ram ngeitu hnatlaknak le remtinak in nan hman te lai. Ti kha India lei ma ca peng si. Mah khan ni Meitei pawl nih an zul lo. Kan tam deuh sawk, kan lian deuh sawk ti khan nek nek deuh phun thin an um. Mah cu an i al lamang mi cu a si. Mah cu sakaw Meitei nih an i thawh riangmang i atu ah khan in zeidah an tuah ti si ahcun mah cu tlangram pawl cu kanmah zong Kawl holh in cun in van i hlan usalaw thane tain ta mi ah khuinji ti si. Puparo ram a ngeimi hna covo ti ka si lai cu. Puparo ram a ngeimi hna covo timi ah khan in Chin a nuai un cu cu covo cu an nei dih. India upadi le India tayayi zung nih a pekmi hna covo si. Mah cu covo cu Meitei zong kan nei ve Manipur ram chungah hin ti ca khan van chuahpi ai. Mah kha ca an chuahpi tikah Chin unau pawl an theihpi hna lo, an theihter hna lo, an ceihpi hna lo. Anmah nawl lo nih na ceih i Manipur cozah ah cucu Puparo ram a neimi Meitei kan si, Manipur ram paoh hi Puparo ram kanmah ram a si ve ti kha mah cu lei a hoihmi ca kha an chuahpi cang lai. Mah kha ca kha van chuahpi i cucu vei nih cozah nih van tlakpi i Manipur state i biaceih bawi lian bik nih mah cucu a cohlan ai. Mah cu cohlan tikah Manipur ram i ummi Chin kan unau nih an pu an pa chan in a um bal lomi, a cang bal lomi bia an van theih cang, an van hmuh cang. Cu tikah an lau cang. Eh, zeitin dah si hi bia hi? Ya pupa chan in thil poi si cu. Ya tu hitin thil nan tuah ti kha buai cang. A kha van i al cang. Atukum atukum kum hram thok khan i al cang. Tukum thong ni le kum 20 kum thum January February kan parliament ah ni al lamang cang. Adongnak ni ala cu in anmah kanmah Chin anuai in in pine hluttaw pu zile pa MLA an ti. Ma cu pa na cu in parliament ah fak tuk an al cang hna. Kan tuanbia hi tin si, nan tuanbia hi tin si. Zei thil in nan tuah? Ti cang i duh ti lo. Phomh cang hna. Ma khan an rak le ve. An rak le mi cu kha upadi kan zoh lai. Kan tuanbia kan zoh lai ti kha an chim ding ko um lo. Sanain in an ni an piah ve mi cu hi atu lio kan dirhmun ah kan cozah nih hi tin ti, kan parliament nih hi tin ti, kan tiazung nih tin ti, zian nan kan theihter lo ti sa cang. Ma khan si i kanmah Chin a nui mi nih a min cu ka philh le kan unau kan kan MLA pa kan pi nih hluttaw kuzale pa cu a buai i pine wun ci pa han a tong fak nawn in zung an i al bia ni al i min hmai nuam lo ngai khan in al al i za seh ti zung in chuak inn a tlung inn in tlung i inn a phan hlan ah tlangval mi zei maw nih lampi in rak bawh hna i a motor cu an kham i an velh ko ai lamlai ah cun in dawhca lo taktak hin an velh an tuk an phomh thi han hai he an chuak cucu an tuah tikah cun in an lau dih cang. I ani duh ve lo. Leh tualmal ve cang hna. Ma khan in buainak kha a van pauh kuai kha si. E van pauh kuai tikah ma khan in sanda piahnak le buainak phunphun kha a thawk. Ma cucu kan biahram si ee tikah voi khatnak ah ka van chim khawh tawk si selaw. Cun in a dotdot in ka van chim ṭhan ti lai, cu vial in ka van donghter ta lai, Pu Mawi kha ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak. Si, tuzan hi a bikin rak kan zohtu mipi Manipur ram i a ummi kan unau hna Chinmi hna i an harsatnak ton ning cang le an tuanbia tete theihtlak khakha tuzan hi biatak tein kan hon chuahpimi kha a si i bawmhchanh an herh caah khan a si khawh chungin Mizoram kan unau hna zong nih hetchet tiah an zuan hnawh hna. Cun atu kan ti bantukin ramleng ah ummi kanmah Chinmi aa timi dirhmun zong in hi bantuk zawn tete ah kan i tel i miphun khat kan sinak langhter kha a biapi taktak. Kan hnungah Bangladesh ram ah a ummi kanmah Chinmi a simi Bawm kan unau hna harsatnak an ton lio caan zongah hika Vaurawng tlang in tlang kan au. Cun Khrihfabu tete zong nih bawmhchanhnak kha hetchet tiah nan rak pek hna. Tikah zeitluk in dah an i lawmh kan unau hna khika ram ah an um ti kha an chim vemi biatak tein an i lawmh vemi kha a si. Le cucaah cun tutan zong ah hin kanmah hi atu ah Mizoram ah kanmah zong hetchet tiah kan ṭhut kan dir tikah Mizoram mipi hna nih hetchet tiah an kan zohkhenh ve i an kan dawt ve i cuticun an kan kilkawi ve caah khan kanmah zong kha mi nih bawmh a hau cuahmahmi bawmh cuahmahmi kha kan si ve. Kan unau hna kan miphun unau hawi hna nih hin bawmh duhnak thinlung kan nei ve hna hlah sehlaw kanmah miphun zong hi harsatnak fak taktak in a tong dingmi kan si. Le cucaah cun kanmah zong hi kan unau hna midang nih harsatnak an ton tikah tampi kan bawmh khawh hna lo zongah an harsatnak kan i hrawmnak kan langhternak kha a um ve hrimhrim kha a herhmi kha a si. Le cucaah cun miphun phunkhat kan si nak kha tuzan ah fiangfai deuh tein kan hon ngai ṭhan lengmang lai. Asiahcun tuzan ah hin hi ka ah nungak sui nungak sui par chin kan van ti lai i US i a ummi nih cun nan hon theih pah cangmi kha a si lai. Asinain ka dang hmun dang nih cun kan thei tuk lo i tuzan hi vaurawng ah a zan khatnak a hon ṭhut a si. A van ṭhut ka te i a song a ṭhat le ṭhat lo a van ṭhe si hla a sakmi ka van ngaih tikah khan a aw ṭha taktak a thiam tuk in ka thei i atu hi a van sak taktak lai i mipi hna ṭha tein rak ngai law kha atu nai te kha vaurawng phei kha share nan rak tuahmi te kha vaurawng kanmah phei lila ah khan kanmah lila nih double in pahnih pathum in share kan tuah tikah khan khazawn te kha nan rak share mi tete kha a van um tikah a dang pahnih kha delete kan van tuah ṭhan tikah khan atu ah nan rak share cia mi zong kha a van lo tlau kho men mi kha si. Cucaah cun atu vaurawng phei atu i a um lio cuahmah mi hi atu a rak kan zohtu mipi hna nih share a tuah rih lomi nih share rak tuah hram ko ti kha ka van in nawl ṭhan rih mi hna si. Nungak Sui Par Chin hlasa ding ka van in sawm. A hmasa bik ah hi bantuk caan sunglawi ah hlasak dingah na kan sawm caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu hla ka rak sak dingmi cu Rungkir Cang Ko timi a si lai. Maw ka dawtnu nem nang he kan ra i tawn hmasa bik lio caan khi. Kan mit ai ton lio caan ah um tu ka thiam hrim lo. Lenglang lo thinlung chung i dawtnak bianem kan phai ṭi lio caan kha ka ngai ruangmang e. Tlawng ramdang ah kan inn ka ṭah mun sawm ka kawl lai na ti. Ṭhennak caan sau cung ka dawn lo lung a pial sawn lai. Dawtnak hri fek in kan piak chung. Zanmang lawng i i tawn cu rung kir cang ko kei sinah. Tluang dang rung dang cun rumnak sangsang a ngeimi le nginak muidawh. An ṭha vialte thiam hna zong na tawn hna lai maw? Siseh kei bang lungtak kan dawt tu lengnu cu na tong lai lo. Rung cang ko kei sinah. Siseh kei bang lungtak kan dawt tu lengnu cu na tong lai lo. Rung kir cang ko kei sinah. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Kan tlangval pawl hi tuzaan hi an rak chuak kho deuh rih lo i hnu deuh ah an hun chuak te ṭheo lai ka zumh i. Ah, ah na aw a ṭha, na thiam. Kan i lawm taktak. Hana nih van in comment hnik seh. A hlasak na thei bal ma ka thei lo le. Ven. Ah, ka thei bal lo. Atu tuzan tuzing hi ka voikhatnak ka theih seh a mak lawlaw. Ah, Pathian nih na hmur le na ka na aw le na zai in hmang chin ko seh. A hlei in kanmah zophei a simi hrimhrim hi kai uang tuk a lawm tuk hringhran ka nau kan van hmuh khawh i ka lawm tuk. Mak tuk ka lawm. Mak tuk. Ah, Susui kha atu hi sianginn a kai lio, sianginn na kai ṭheo lai tiah zumhnak ka nei. Zei bantuk dah atu lio sianginn na kai lio mi si? Tite kha van in hal ta ning law. Cun hla hi na sa pah lengmang maw? Love song, love song sak cun bia zei bantuk hla dah na sak deuh ti zong kha van in hal chih lawlaw ta lai aw. Tu cu a voikhatnak ah love song sak ding si. Concert a kan sawm ding concert lei in a kan sawm lei ah khan gospel song kha ka rak ka rak sak. So atu hi cu love song cu voikhatnak si. Oh. Kha love song atu love song na sakmi kha nangmah nih khin cun khi a sullam na thei dih maw tu kha? Aw thei cu ka thei rih ko nain tuzing kha ka u Genevieve nih love song kha na rak sak kho maw a rak ti i so amah a cover mi hla kha rung rung kir cang ko a si i so ka rak ti. Kan i lawm vei ah si kan i lawm taktak min ngakchia te na si nain hlasak na thiam love song na voi khat saknak si hi tuzan hi zei ruang dah love song sak ding kan ti si ahcun kan nih vaurawng team hi kan singer pawl hi gospel singer lawng te an si tikah love song hi an sa an sa kho ve lo an sa ve lo tikah hin tu bantukin khuacaan tete ahcun kan tlangval pawl le kan mino hna cheukhat Lai love song ngaih a duh vemi tete hi tampi an um ve tikah hin kha bantuk te kha khua caan te ah hin Lai love song saknak program deuh te hi caan kan van hman tawnmi kha a si. Le cu zan ah cun cu bantuk program ah tu hin a van i tel kho. Cucun atu Manipur ram i Chin kan unau hna an harsatnak kan in theihpi hna, kan in tuarpi hna ti program chungah na hon i tel khomi zong kan i lawm i nangmah ca zongah a sunglawi. Cun atu bantukin vaurawng zongah a herhnak zawn tete a zeimaw caan ah van in sawm tawn u sih law caan pek na harh tuk lai maw? Bantuk zawn hlasak ding in khin. Can you repeat the question? Okay, a poi lo ka theih thiam. Hmailei ah kan in sawm ṭhan lai. Okay, hmailei kan in sawm ṭhan lai i na sa ṭhan te lai mu. Kan i lawm. Si. Kan i lawm taktak. Asiahcun hika hin Pu Uk kha kan van hla hi a hnu deuh tu a pe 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 deuh in hla hla lawng kan van ngai ṭhan te lai i tlangval pawl zong rak lut te lai ka zum i. Bia tu kha hawi hlan ah van ti ta usih law love song zan a si caah khan love song hi cu van sak ah hin khin van i sar man i tui deuh in a hla hna kha van peh deuh kha kan hau lai caah khan khan van si seh law tutan i an tuahto ning hna tete harsatnak an tonmi nungak pahnih video clip te kan hmuhmi te hna kha taklawng bak i an hruai hna i an hruai pah hna ah khi an chiaṭha hna kha an purh ko hna kha mu i khati bantuk tete kha vialte i zohchia taktak i an tuahmi thil vialte kha kha bantuk kong zong kha fiangfai deuh in harsatnak an tonmi tete zong kha van kan chim law bia na bia van peh ta rih kan van ngai ta rih lai cun hla lei kan kal cang lai. Si kan bia van peh thluahmah ko si mu caan zong van pek deuh hauh sual ah. I atu tan buainak hi zeidah thawk ti kha tu ka van chim cang i mah kha ka pi nih Hluttaw kuzale pa kanmah Chin unau pa kha lampi ah theih lomi tlangval mazei maw nih kut thlak in fak tuk in an velh tikah kha minung kha mazei an si ti si Meitei pawl an si. Cucu hi Meitei pawl hi mi sasawn si lai lo. Atu i Manipur i an vunci choh pa khi Meitei si i Manipur pine vunci choh pa khi. A party khi BJP si. India buhu cozah i tulio cozah nak tlaimi vunci choh Modi a party an si. I kha khin nih khin in pine vunci choh khan tlaih i khi pawl he khin in zeitin na biaruah le an i timi zong cu an rak theih i salai. Hi an i velhmi hi a sasawh sai lo ti aa pehtlai dih lai ti kha an lunghrinh tikah khan an lung a fah khunnak zong cu a si. I kan cozah poi si cu ziah kan cozah simi nih hi ti an kan tuah ti lei khin in an i la. I an mawh ve lo. Cu dirhmun cu nin aa thokmi cu si. An van thok le cangka khan in anmah nih sanda an piah hmasa. I tribal student ti si tlangmi vialte Cawngta Tamika ti phun khi um i Kawl holh in cun mah cu pawl cun in an hoi hot colh i an tlang au colh i tin kan tuah ṭung zo sawh kho lai lo an ti sanda an piah. Man sanda an piah mi cu Manipur vei pawl Meitei pawl cun ni sawm ve i an van piah ve ai. Piah ve lawng si lo kut bak an thlak cang an ni kha cu sanda piah mi cung kut an thlak colh ko. E mah khan in buainak kha a van i thawh i kut an thlak tikah khan in kan nih cu kan tam deuh sawk kan lian deuh sawk ti an tam deuhnak le an lian deuhnak kha i bochan in kha tiah duh paoh i nek le vei khi si kut thlak khi si mah kha si i cu tikah cun in an tuahto ning hna kha ṭha te ruah le biahal le zeitin na thil ning cang ti zong um lo i thala thahrum rumro i thala zang rumro i thil ti kha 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 tu lio i kan chimmi a chiamphet Kawlram i chiamphet kan ti lamang mi terrorist cawlcanghnak si ko hi ta ti khan in kanmah Chin anui pawl nih cun phun phun i sual an phawt i an duh lo taktak mi cu si. Man cu nin van cawlcang thluahmah hna kaw Chin miphun a simi paoh Kuki hi a tuar bikmi an si. Kuki te pawl, cunin Thado te pawl, ma cunin Paite Tidim holh hmangmi mu. Mah kha pawl kha kut an thlak thluahmah dih ko. Anmah le vei an tonmi an hmuhmi paoh cu kaa kip ah khan in thawng le thanh dih hna lai. An i ṭhua tuk cang i India cozah na khan in an lau tuk i vanlawng khan in pahnih le pathum in te ralkap a van thlah hna le an van control khawh ṭheo lai kan ti le an control kho hlei lo. Mah hna pawl min hmuh zong an ṭhuat thluahmah ko. I cuticun an tuah an an phomh thluahmah ko. I cucu an timh bikmi cu zei dah si ti si ahcun an biakinn le an biaknak lei an neihmi inn le lo hi mihin number one in target an chiah. Atu kha an biakinn le biakinn he aa pehtlaimi inn le lo a pastor umnak pawl vialte zong an hrawn khuai dihmi khi tu khi inn 360 si cang. An biakinn an hrawhmi hi inn 360 mei an khangh. Tu i Kawlram buainak he naa lo ti ko zeihmanh aa donnak um lo ka ka fianter ti lai lo. Cunin kanmah Chin unau pawl khua hi khua khua za le khua 70 le khua kua eh khua 90 le khua sarih khua zin dengmang tinak si cu kanmah Chinmi pawl umnak khua za le 90 le khua sarih hi mei in khangh dih an hrawh dih. Cun in inn kip mei in duahmi hi 7,000 le 240 inn sarih tu inn an khangh cang kanmah Chin unau pawl inn an khangh piak mi hna hi zeihmanh kan lam an lo ti kan in khangh thluahmah khangh thluahmah ka si ve ko. Cucun an tuah hna. Cun An khuan ram kha mei in khangh piak hna, an dawi hna, an thah hna, an tlaih hna. Phunphun khit in an hang an cin an hrem hna tikah an tli cang kha, an um ngam ti lo kha. Ka kan inn ngei lo tu a vaimi hi 41 le 400 leng an si cang. Mah cucu tu inn ngei lo in IDP kan timi khan in ka kip an vai. Mah cucu atu thla hnih le ti ah a cang thluahmah mi an van fonh mi si. Nizan ti ni zong kan i thua peng ko tu van karh thluahmah lai. Ngawl lei ah tim lo. A ruh chin lengmang cu dirhmun cu an phan. I man khan thil van cang i pakhat pa tlangval pakhat David Tek an timi pa David Tek ti si ma tlangval pa pakhat hna zong cu an tlaih i an hrem an hrem i an thah i an hngawng hna khan tan cu an thah cu an thah ning le vai an tuah tom ning hi dai chim ngam ning ka si lo cu tluk cun an sual kho mi ka si i dang an than tlaih mi hna le thong thlak mi hna tampi um rih kha cu bia sau lai ka chim ti lai lo mah cu cu si i nizan ti mi kha Mizoram pumpi na sandan piak mah kha sandan piak hlan mah kha July thla ni 25 si sandan piak kha July thla ni 23 si maw 22 dik si ma khan in atu nai moi nin na van chim mi nu pahnih kha an hnipuan vialte phoi piak dih in lam lakah an vahpi hna khualai ah. Tucun an tuah cu an van tuahmi hrimhrim cu Mizoram mipi le India ram pumpi in an lau ning hi khuaruahhar khi si van tiang khin an lau. Cu tluk lungthin hna le cu tluk zia le za le lungput hna cu dang an ti tu chan rial ma la an ti vawleicung pumpi an khuaruahhar. Cu hoi hna cu an van tuah. Cu hoi hna an van tuah luan ciami vialte kha an zoh tikah si kho ti lo an ti Mizoram pumpi zong kha an van thawhmi ka si. Mizoram pumpi zong an van tho i sandan van piah an van au khunmi ka si cang. I mah cucu atu i lengi nih a cang liomi sungh zatlaknak cu cucu si ee ti kha cu vial in kan chimh ta rih hna sa aw. Cuin a dang ah kan van peh than ti le kha ka lawm e. Pu van peh ta law law ko law van rih in cucun hla kan kan van kal deuh rih lai. Oh, cuti si cun ka van peh ta law law lai Mizoram san ah piahnak hi. Si van peh ta. I kha te khan in thil a van can tik mipi vialte an lau dih tikah Mizoram mipi kha sandan pia ve i nizan July thla ni 25 kha si TV zong ah nan van hmuh cio ko lai. Mipi cu Mizo mipi cu hi bantuk ahcun in miphun le ram kan miphun ti ah hin cun in khuaruahhar an si. Tampi kanmah zong nih kan i zohchunh ding a tam tuk. Khakha hi ka i au a khuangmi le lampi a chuakmi pawl hi an inn an lo pakhat hmanh an hmuh suam lomi khi an si cu. TV an zoh i tadinca an rel lak khan in inn ngeitu tluk in an thinhung kho. An mitthli he an hnamduk he an chuak ko. An i fahsak ning khi a ti ti awk ka tho. Khan sele Mizoram pumpi cu sanda cu piah ciammam hna kaw YMA nih an hruai hna. YMA nih an hruai hna i YMA an si Mizoram pumpi nu bu an i tel. Mizoram upa pawl timi an i tel. Mizoram student siangngakchia bu an i tel. Siangngakchia bu ah hin union timi phu khat an um rih. Mah cu siangngakchia bu bu hnih cu le upa pawl le nu bu le YMA mah phuai nga nih cun hruai hna. Mizoram pumpi khua 60 a san an piah. Khuapi lawng si lo, annih cu khuapi lawng ah khan an rin lo. Khuate kip ah khan zong anmah le khua le sang le veng an rak au cio ko, khualai an chuak. Mah kha video in rak i zeih le an au khuannak kha record an lak le an rak chuahpi dih ko. Manipur Meitei pawl kan i zoh sawh hna lai lo ti sa. Hi reru nan thil tuah le hi reru nan lungput zei zei bantuk minung nan an si. Kan unau an si khan nan thei lo maw ti sa. Kan unau an si kho nan thei lo maw? Hi kan duh lo hi kan lung a fak tuk cang hi ti kha au hnawh kha si. Anmah Mizo holh in cun thlavang hauh an ti i kanmah le cu va hramh va au kanh khi si. Mah kha fak taktak an in tuah. Minung kha ting khat leng an chuak. An tam taktak khi an chuak. Mipi kha. Cun in mah khan in vei hna khan chia i bulnak kan ti lai maw? Cucu i cawlcanghnak i sungzatlak tongmi hna caan ti le phaisa khan the le India phaisa in ting hlei sarih ting hlei riat dengmang phan mah zawn cu phaisa ma an khon i mah cucu Mizoram nih an van tuahmi cu a si mipi cawlcanghnak ah mah cu cawlcanghnak ti ahcun in bia panga an aumi a um bia panga an au hnawhmi hna um. Bia pakhatnak an au hnawhmi cu Manipur ah hin in daihnak le remnak a rannak in in India Central cozah nih rak tuah rak tuah hrimhrim. Caan sau cang zoh sawh ti hlah. Manipur ah a rannak in remnak le daihnak kan tuah ti kha hmasa bik pakhatnak an au hnawh. A pahnihnak an au hnawhmi cu democracy ram pei kan si cu zeicahdah terrorist a ciam phet in thil hi an ti. Thahrum in zeicahdah thil an tuah. Democracy phung in democracy i a man ngeihnak le a sunlawinak hmang in poi piatana cu phisin ding si cu ziah democracy ram a liam bik kan si lo maw an ti pahnihnak. A pathumnak ah atu buainak i sungzatlaknak le thihlohnak le rawhralnak vialte a tuarmi hna hi cham hna zawce pi hna zawce ti cu sungzatlaknak kha cozah nih lukhong pe hna ti kha si ko. Mah cu pathumnak an au. Cunin palinak an aumi cu ka ka nu pahnih thilpuan phoih dih i lamlak in an hruai hna. Nu sinak za lo tak in nan tuah hna. A run in an tlaihhrem hoi hna. Mah kha ka tlaihhremnak a tongmi le kha nu kha ti a tuahmi hna pawl kha tlai hrimhrim u law a zi u. Anmah tawk zawn a simi hremnak pe hrimhrim hna u ti kha palinak an ti. Cun a panganak ah atu i Mizoram Manipur pi nih Wunci Chopa nih kanmah Chin miphun Chin unau pawl sual phawt i thong a thlakmi vialte chuah dih hna seh. A zeicahdah kha sualnak ngei lomi kha thlak in thong a khum hna. A rannak in tuchun a chuah seh, chuah dih hna seh mah kha an ti. Mah cu bia panga cu sanda piami Mizoram pumpi mipi nih an au hnawhmi si. Cucu sanda pianak ahcun in an i tel taktak a si. Vei zong aa tel. Kha mipi pin khan in Mizoram Wunci Choh zong aa tel. Mizoram Wunci Choh Pu Zar Thang le a cozah pawl zong sanda pianak an chuak dih ngawt dammi paoh cu Pine Hluttaw kuzale zong an chuak dih. Cun party kip i party hruaitu vialte zong chuak dih. Mah kha sanda pianak aa tel lo men um lo. I mah cu vialte cu an chuak dih i kha pawl zong kha biachimnak an nei cio dih i a dang pawl an biachimnak cu an hnu ka chim te lai i mah kha tutan sanda pia i a hruaitu bik hi YMA an si. YMA uktha pa nih a chimmi bia te kha tlawmpal te van hrawk ta hna ka duh. I tutan sanda pianak le cawlcanghnak vialte hi YMA nih biapi bik in an hruaimi hna si. YMA uktha pa cu America zong rak phan in hei Indiana zong bia chim ko kha Chin mipi nih tampi a min hmai le hmurka kan theih cangmi ti si. Amah khan in a chimmi cu kanmah Mizo zo hna thlak kan ti Chin anu kan unau cungah hi tluk in in sualnak le hi tluk in in minung lu masan lo zat ti si Kawl holh in cun ke saram bantuk lungthin ngei in in kut nan thlakmi hna le nan tuahtomi hna hi kan cel hrim lo kan cel hrim lo zeitik hmanh ah kan zoh sawh kho lai lo hi kong ah hin in kan hacang kan i rial ko hacang rial bak kan tu hi kan inn lio pi si kan i zoh ko hna nan thawngpang kan theih peng ti kha a pakhatnak a fak piin a chim a pahnihnak ah Mizo mipi kan lungthin a fak tuk Khana pawl cung nan tuahmi hna zong kha kanmah cung nan kan tuah ve tiah kan i ruah. Mah khana cung i kut nan thlakmi hna vialte le nan thil tuahmi vialte zong kan cung nan kan tuah ve tiah kan i ruah. Mah cu thei u ti kha pahnihnak a chim. Cun in a pathumnak a chimmi cu Manipur cozah nih hin in Mizo hna thlak Chin unau pawl hi a veng him lo, ven him aa tim lo, ral bantukin a hmu hna. Hi zialaza rimi kan ngaithiam kho lo ti. Cun hi bantuk tuahsernak vialte hi zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh lomi, zoh sawh a ṭha lomi si ee ti kha fakpi a chim i mah cucu tutan sanda pia i Mizoram le an lungfahnak an chim bikmi bia cu a si ee ti kha van in leh khawh tawk si selaw kha si le cu vial ah cun in atu lio sanda pia le Mizo mipi an khansa chit tete pawl kha van chim khawh tawk si selaw a caan van um si le Pine Wunci Choh pa le India Wunci Choh pa lei awl an kha ka van chim than te lai kha cu vial ka lawm e. Siseh kan i lawm tuk. Ah ngaih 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 phu taktak si tuzaan na kan chimmi hi ngaih phu taktak si. A rak kan zohtu mipi tuzaan ah hin zei bantukin thinlung put nan neih cio cu ka thei lo nain ruahnak pical thinlung pical kan ti lengmang mi kanmah coka lawng zoh loin midang coka tiang va hmuh khawh kha a biapi taktakmi kha a si. I kannih hi atu lio ah pengtlang mah le pengtlang ti bantuk phun in maw khi a bing tete i biatak te kan cawlcangh lio a si tikah kan harsat lio zong a si tikah atu bantukin midang kan miphun hawi hna nih harsatnak an tonmi hi kan hnakhaw zongah a lut lo kho men. Fahnak le lungfahnak le thinlung nih tuarnak zong khi kan nei lo kho men. Asinain zei bantuk a si hmanh ah miphun pakhat dirhmun kan sining in atu bantukin Manipur ram ah Chin miphun kan unau hna an ṭhut dir ning zoh tikah kan ngaih a chia, kan lung a fak ve hrimhrimnak kha kan langhter kha a biapi taktakmi kha a si. Le cucaah cun bia tete zong kan van i hal ṭhan te lai i hika in Hannah hlasa ding kan van sawm ta lai i atu cu Hannah nih hla a van kan sak piak ta rih seh law. Lawmhnak tampi ka ngei. Ka van sak hlan ah Pu Mawi nih a van ka chimh ka ah khan tuzan cu kan ṭhut ah khan laksawng deuh in a van ti. Kan nih lei hi tu he zarhpi ni zingka te si. Ka van i phahrung pah ngai. A Pu Mawi si kho deuh hnga maw ka ti nain a kan nih cu ram le miphun ca ṭuanmi kan si i a van ti ko a ti i mah ca cun a siarem lomi te nan um sual zongah van a ruah zia van ka thiam u timi kha kan nawl cia hna. I kan Lai hlasak thiam ah ka uar bikmi Hniang Hniang kan u Hniang Hniang nih a sakmi ka tuar thiam lo timi in kan van hloi ta hna lai. Ka lawm. Zeican maw ton lo dang kan hrang lai. Zun cuai in maw kei ka vei ko lai. Hihi keimah lawng hna hi au cuahmah hna hi hau hau ding phun um. Uh, Sihan ah vai ah laps tu lio tu lio ti ko ning kei kei keimah pumpak keimah pumpak i ka hmuh ning le ka ka hnakhawi ka ngaih ning te maw ka feel te kha si ve. Tu lio Lai hlasa lap song hlasa ko lap song hla a sa mi ko ahcun na aw hi ka duh bik keimah dirhmun cun mu na aw hi ka duh bik. Vai a ngaih nuam bak ka ti. Ni lawm taktak. Ka hin tlangval pakhat rak lut cang i tuzan hi bi niruk zan hi mipi tuzan ah niruk zan hi vaurawng kan ṭhu bal lo khi thil emergency thil maw pakhat khat a herh tuk maw ti bantuk lo ahcun niruk zan paoh hi kan i dinh zan a si. Asinain tuzan i Manipur i kan unau hna har tongmi hna kong hi van i chiah lengmang ding ah khan caan a rem lo caah khan tuzan le thaizan hi kan hun tenhnak khi a si. Kan program hi vaurawng hi a khat tuk ve. Hi caan hi thil tuah dingmi hi tampi khi a um ve tikah khin kan khi emergency thil a tampi i a dang tlang au dingmi thil kha a tampi tikah a zei si le niruk zan hi kan ṭhu bal lo nain niruk tu zan hi kan hun tenhmi khi si. Thaizan ti khan kan hun tuahmi kha si i a rak kan zohtu mipi tu zan hi kut a samh nan kut samh update tuah ding tete zong pek pe nan kan pe rih rua lo tiah ka ruah le thaizan lei zong ah caan a um rih caah ṭha tein khua rak ruat cio law hi bantuk kan miphun hawi nih hi tluk fah an ing lio ah atu ah thong 40 le 1400 ralzam dirhmun an um ve cuahmah. Kannih zong cu kan harsa tuk ko, kan zaam ve cuahmah ko. Asinain kannih zong midang nih an rak kan bawmh ve. Bawmtu kan nei ve. Cu ve bantuk zong kanmah zong lila kha mi bawmh chom zong si hmanh usih law ram thumnak um ve mi kan si caah khan midang zong a bawmmi si ve kha i zuam ko hna usih ti kha van chim ta ka duh. Asiah puk atu hi a hal tete tu kan van i hal pah ta lai i Atu lio ah tuzan ah vaurawng nih tlang kan au tikah mi cheukhat nih cun zeidah nan i nan i fimter a kan timi zong an um ve chaw. Nan i fimter ke kau tuk in rian nan i ṭuanter ti bantuk phun hna in a kan timi zong khi an um ve. Cucun atu harsatnak kong he pehtlai hin ZRA cheukhat cu a thei ma an si thei lo an si ka thei lo nain ZRA he ZRA minung pen si ko hei ti bantuk te na minung lai kan khuaruahnak khuaruahnak a bi tukmi minung kha tampi kan um ve i kha bantuk te thil vialte zong kha kha kong he ka van in hal ta ka duhmi cu tutan ah hin hi kai Manipur kan unau hna lakah hin khi pengtlang tete in tahchunhnak ah Tonzang deuh lei minung ti bantuk Tidim deuh minung ti bantuk khi bantuk minung tete khi a van i cawhmi Kuki ti bantuk Manipur ram chungah khan tampi an um ti kha na van chim cang bantukin atu lio kan dirhmun ah an dirhmun khi nai ah kan hon theih ning atu i Khampat hrawnghrang ralzaam pawl zong kha Imphal hrawng an let than bak lo an khirh dih ding ti bantuk kha Manipur cozah nih order a chuah ti bantuk tiang tiang kha a si tikah khan hi Manipur cozah rianṭuannak hi India cozah nih teh zei bantuk in dah a handle lai tiah na ruah zei bantuk thil dah a kal cuahmah lio si hi ti peng a si ahcun hi ti an si ahcun an piahtana hi a ngan tuk lawmmam ṭung kan unau hna hi zeititel aho nih va chanh bawmh awk ah le thil harsa si fawn le zei dirhmun dah an phak kho a har bikmi tiang dirhmun a ti kha ka van in hal ta duh. Ṭha ka lawm Pu Mawi. Hi kan unau an si hna timi kha cu ramchung ramleng kan Chin unau vialte nih cohlan dihmi si ko rua tiah ka ruah i kha cu tam ka chim ti lai lo. Mirang chan hrim khan in ka record kha cu tam tuk ummi khi si. Hi tu tiang zong ah kan i tlai dih peng ko hna. Hi hi bantuk minung hi lawmhnak caan ah hin cun i thil kan i bawmhmi le kan i chanhmi khi philh le zeimaw khin in van daithlan fawi te. Hmanhsehlaw kan ṭah kan hram ni taktak, kan thi kan lawmh ni taktak i an kan zuan hnawhtu le kan hnemhtu hi cu nun chung chan chung tuanbia aa philh kho ti lomi si. Cuacun kan unau hna ṭah i hram an um lio ah kan i tuarpi hna hi timi kha cu ca in maw Cuilole Laimi zong kan tuah tawn ko khi ngaihchiatnak hmun ah kutput te he ngaihchiatnak kan hrawmh hna khi kha bantuk te kha cu van ruat ve hna usih law ti te kha mipi sin ah zaangfah hal ka van in duh hna. I atu le tu kan va ti khawh lo hmanh ah kan ram a buai tuk lio ha tong ve ceng ngel i kan va ti khawh lo hmanh ah kan unau nan si kan i tuarpi hna i ti te kha ne le nang cu um khawhnak ding te khan in vaurawng nih rak kan ṭhihruai te law kha bantuk ah kan mipi ṭhihruaitu um hau cu ṭhihruaitu um lo cu mipi zong na tuah thiam lo kan kan ṭhihruai te u law kan miphun an si timi kha kan kalpi te ko u ti kha mipi lei zong vaurawng lei zong kha van request ka van in duh hna. E hi hnu kan ram hi zeidah lo lai tuanbia chim khawh si lo. Kawlram Union pi zong hi a hmun lai ma kek lai ma chim khawh si lo. India Union pi zong a hmun lai ma kek lai ma chim khawh si lo. CNF kan dir hnu kum 30 le kum li chungah independent a hmumi ram thar i ram 30 le ram nga an um cang cu. Chin miphun caah dothlennak kan tuah chungpi ah independent a hmu tharmi khi ram 30 le ram nga an um. Atu a rau rih lai lo independent a hmu tharmi hi ram kua ram hra Venezuela peng ko lai ka dau a di lai lo. Cucun in kan politic hi atu bantuk pungte in in Kawlram Union kan um peng lai India Union kan um peng lai ti hi chim khawh si lo. Pathian program zeidah si ti thei khawh si lo. I ka kip ah kan riam vaih tik kan vaihnak kip ah nek in kan um cu. A thu te phin Chinmi pawl kan van chia bik. Kan Lai bak in international boundary nih kan cheu i Kawlram lei ummi hna cheu Kawl pawl nih nek taktak in kum 70 an kan nek. Chim hau ding ka si ti chim cawk ding ka si ti lo. India le zong cu cun an tuah. India laldeng tapung an tho i he an doh ṭualmal hna i atu dirhmun te an van phan. Atu dirhmun zong hi a dikmi dirhmun phan rih lo. A dikmi dirhmun phan ding in hnarcheu lawng kar a hlang i Mizoram zong hi. Hi hnarcheu lawng kar a hlanmi man hi a ṭhatnak tam tuk cang. Kanmah kan ram nakin let hra tha cang. An kawl tung taktak an phan lo. Miphun dang nih sal a hmanmi miphun si hi cu chim lengmang ah hi ngaihchiatnak lawng te si ko. Ma tein ram puparo ram a neimi miphun pakhat a simi nih mah ram nation state an ti. Kawl holh cu amyota naingan ti. Miphun ram a nei lomi hi cu nek zomteih ningzak thlanglang in tuah ma cu vawlei cung kip ah ummi si ma cu an duh lo i vawlei cung nih ram an dirh lamang independent an la lamang mah la ram an dirh lamang CNF kan dir hnu man in tu ram 30 le ram nga nih thar in van lak cang hi atu rau lai lo ram pu ram hran la ri lai a rau lai lo 20 30 a la lai cu bantuk tlar ahcun kan nih zong kan i tlar ve ti kha kan lungthin ah um sela ti zong kha myodayi miphun midin mah cu zong cu kan lung ah um seh sinain cu cu kan tuah lai ka ti nak si lo thil aa thleng lamang kho ti khi ka chim duh ka chim duh mi tu cu si e ti kha van chim ka duh cu si atu nai na van ka hal mi lei van duh selaw Manipur ah khin in hriamtlai phu thum phu li phu nga an um lai a lian deuhmi a fa tete cun tampi i Meitei miphun khi hriamtlai India cozah lung a kan duh lo te India cozah a domi phu khi phu thum an um. I an phu min tete ka chim ti lai lo. An lian ngai India cozah ka an thuat kho taktak. Kanmah pawl zong Kachin ram ah training kan la ṭi. Tu khi an duhmi phi chuak rih lo i India cozah khan doh peng ko. Cunin kanmah vei Chin unau chung in in Kuki hriamtlai hi an tam ngai. Kuki kan unau hi hi kan unau hna hi zeimaw cang kan unau cu an si ko nain in keimah zong anmah upa lak ah voi hnih thum ka kal cang i an hmuh an hmai in bia ṭha ka chim ko lo ka zai thluahmah ko. Anmah le cun i vei ngai cun in vei an ka chawnh khenh ko hmanh si lo ka ngai thiam kho hna lo ka zai ka zai i ka um ko zeicahdah ka zai bik ti si cun in an i then the khi hriamtlai khi minung pakua pahra an i sawm le buin dir lamang ma cu zia cun zia ko cu minung pakua pahra van i sawm meithal zun li nga van i kawl i bu dir an hmang mah tlangrai pi cu a luan ciami kum 20 a chuak ciammam ko man cu tlangrai na cun atu kha a hrawhral ngai ngai Kuki kan unau pawl khi i ma cu zong can um ma cu ruangah cun in anmah chung le anmah chung zong kha puan tang in in buaibainak lianpi an rak nei cang. Cun Kuki kan unau le Paite kan unau zong hi an buai cu Zomi kan unau hi na thua cu tu tu can dai cang. I mi khi khi zong khi um cu anmah le anmah kha an i ti thiam lo cu. Cucu Zomi kan unau pawl hi a laklawh ngai. Mah kha te zong khan mi buainak fak pin tuah khi kan miphun unau lak an mi hi te zong khi tlawmpal te khi an mah khi khua cu an ruah deuh ngai hau tu te ti ka cu Manipur lei cu van i rel deuh cang rua ka ti. Ma cucu dirhmun cun si ti te zong kha van chim chih ka duh. I atutan ah Khampat ah hiti van buai kalan Khampat pawl kha kahdohnak kha zan zarh khat chung van kal cang. Mah kha i um ngam ti lomi kan miphun kan u kan unau pawl kha kan Laimi unau vialte kha Manipur ramri te ah New Samtal ah an va kai. New Samtal khua zong cu keimah zong ka phan cang tu tu ka riak bal ka um bal cang. Maka khua pawl in rak ṭhawl ko hna cu eh. Aa dawh ngaimi an si cu. Chak le thlang in um timi si ni tlang le an um. Kan ni kha rawn lei ni chuah lei rawn ah Khampat kha rawn a um ni chuah Khampat i nitlak lei tlang vialte khan mah umnak cu si cu Manipur pawl Thado pawl le tui vei pawl cu si mah kan Meitei pawl cu an um. Meitei hriamtlai pawl khan tam ngai. Cucu atu a van dawitu pawl zong hi a zei an si lai lo. Wa kha Meitei kan unau pawl nih takhan in an van forh hna i an dawi mi hna si ko lai ee ti ka van leh khawh tawk si selaw. I India cozah lei kha tlawmpal te van pehtlaih. India cozah nih khin in kha ti thil a tuahmi khi khi a mawhchiat lo, a kham hna lo, a thlauh hna lo. I kan hnulei ah ralzam in kan nih Chinmi tampi zong Mizoram ah kan rak zam. Mi tampi zong Manipur a zammi an um ve. Manipur a zammi pawl an tuahto ning hna kha kanmah Mizoram kan zohkhenh ning he van le vawlei nah dah. Mizoram an cun unau cu unau si ko. Ah, zei paoh nan ngaihchiatnak kan hrawm. Nan lungfahnak kan i tuarpi hna an kan ti le an ti khawh chung in Mizoram cun kan zohkhenh colh. Manipur belte tu cu tu Meitei pawl cu nawl ngei si hna kaw, Meitei pawl cu mi tam u si hna kaw. Kanmah Chinmi pawl Mizoram nih an kan zohkhenh bantukin in nemam an rak zohkhenh ti hna lo. Atukum sanda pia kan buai ka hrim khan in an rak tuah to ning na ka aa dawh ca lomi thil tampi um. I mah cu cu hrimhrim cu an lungthin put kha kha liu te khan aa thok cang ti kha ka chim duh. Atu zong an zan ti ni a khampat a thil van cang hoi te khan si hoi. Cucun hi nih a langhtermi cu Meitei kan unau pawl hi kan i hlat ko. Ti le ram pakhat cu tauh ti ko hmanh u selaw, lam le sul pakhat cu hrawng ti ko hmanh u selaw, kan lungthin aa hlat ko. Mah cucu Chinmi vialte nih kan i fian hau. I annih hi biaknak lei ah Hinduism an si, Hindu an si cu. An tivun le an tuanbia zoh tikah hin kanmah Chin pawl hen unau kan si. Kan holh hna tampi aa khat cu. Atu i hei ramsa varit kan ti zong varit an ti ve cu, sakhi kan ti ve sakhi an ti ve cu. Kan holh zong tampi aa khat. Kan miphun sinak in hian kan i hlat lo aw ti khi tamain pinye sim pawl zong nih miphun pakhat chungah a cheu pawl nih an kan khumh. A cheu pawl nih an kan khumh lo. An kan khumh lomi pawl hi ka zoh deuh tikah vai biaknak view deuh khan si an nin biaknak hi an pupa chan rimi Hindu an bia. Hi a hlan i Kawl siangpahrang pawl he hlan i Chian Sita a lawng phia tiah Kawl tamain kan cawn ko kha. Mah ka lio rim khan in Buddha a rak bia. Buddha bantuk Hindu cu cu Hindu le Buddha khat ko. Hindu hi hrampi an si, Buddha hi a dong an si. I Hindu pawl nih Buddha pawl cu Hindu chuak sual pawl, a piang sual pawl nei ti ve hna mu biaknak kong cu phun dang si selaw amah le amah vai timi bia te khan um. Cucu biaknak kan i lo lo tikah Hindu bia mi an si tikah khin in kan nih Chin a nuai ngun pawl, Chin miphun, Chin unau pawl he Khrihfa le Hindu min kan i hlat cang tikah zeihmanh kan i hrawm kho lo. Tikhan kan i hrawm kho lo tikah Mizoram mipi le atu i anmah ram hruaitu pawl nih cun a zeitabang hmanh in Manipur ram hi i then cang seh. Hi hna pawl hi ram pakhat ah um cu kan si kho rih lo. India Union tang kan um veve lai. Manipur pi nih hi dang um seh. Atu i tuanbia ka rak chim hmasa mi rawn lei area le Meitei miphun vialte kha pine pakhat pe u. Tlangram vialte pine pakhat kan pe ve u. Hi hna hin cozah pakhat kan i hrawm kho lo. Kunci cho pakhat le cozah pakhat kan hrawm kho lo. Atu tan hi kan i fiannak siseh, kan tuanbia sau cang, kan buai tam tuk cang. Atu tan hi a donghnak siseh ti kha atu khi an chim dingmi si. Hi mipi lei i saduhthah le hmailei an vision cu si. A chem na cun in ah kanmah lawng cu si kho lo, Mizoram pi ne tu hi kau seh. Greater Mizoram ti si, Mizoram tu khi Manipur tlangram vialte van kau chih seh ti si. E kan Pu Zoram Thang kha zeitin nan ruah an ti tikah ah kan nih MNF cu a luan ciami thongkhat le zakua le sawm le kum khat October ni 21 ah MNF party kan dir i mah cu kan party ah cun in lungthu pathum ah bunmi Chin hnahthlak paoh Chin Zo hnahthlak paoh cu ram khat ah kan um lai kan rak ti cang i hi kan unau hna he ram khat ah kan um lai ti cu a luan ciami kum 60 in kan rak hal diam cangmi si. Atu tiang mah policy cu kan thlah lo ti si ve kan Pu Zoram Thang nih hi ni. Tu tiang mah policy cu kan thlah lo MNF nih. Chin miphun vialte cu ram pakhat ah kan um lai, cozah pakhat ah kan um lai, a dang he kan i cawh lai lo kan ti. Ca cu ning kei zong ka thoh khan ti kha si ve kan Pu Zoram Thang zong cu. I ma cu cu van tlai mi bia tete ah van chim chih ka duh. Cunin India lei nih hin in hiti hin in BJP cozah kha Modi cozah Munchi Cho Modi hi BJP cu an si. Atu i Manipur i a cozah min dah zong BJP an si. Cucun hi hna hi pumkhat bantuk an hna. Cucun hi hna hi pumkhat bantuk an hmuh hna i central zong an zum ti lo. India Prime Minister atu i Unchi Cho pa hi Manipur kong atu tiang a hmur a cip ko zei bia hmanh chim duh lo. Hi zia zong hi zia ṭha si lo. Zia thurhnawm sin ti an rem lo ngai. An duh lo taktak. Tu tiang hi Manipur kong ah zei bia hmanh vai upa bia a ka in chuak. Anai America va tlawng. America zong kan hal len kha. Tilin sa sin lim poi tu na khan America President Joe Biden den ha interview an tu liu press conference an tu liu zan hal kha. A chim duh lo cu. Manipur kong zeitin dah timi ka chim duh lo. Titang a hmur a chim. Cu si India wunci chuh pa zong hi an lunghrinh ngaingai ti zong ka van tel chih. Cunin aa thawh hawi i India Parliament ah Manipur kong he a buai tuk cang Parliament ah kan ceih lai tiah Taikhan party pawl nih heh an chuahpi Congress nih. Congress le atu i ruling BJP duh lomi papaoh nih khan ni sawm le Manipur hi a buai tuk cang. Cucu hi buainak hi a karh chin lengmang lai i khi thil harsa tuk dirhmun kan phan lai ceih ceih hau parliament ah ti an tlak. Atu tiang cu zong ceihpi duh lo. Cun atu hi Taikhan party pawl cu India parliament chungah atu rin an tur ko Manipur kong chim ah cun. An cu cun chim paoh cun India parliament ah cun ceih ri lo ceih hau ri lo hi kan phisin lio ko ti kan bia kan vaivuan peng ko. Mah cucu dirhmun cu si ti zong kha van i leh chih ka duh. Si cu vial cu ka van in leh khawh si selaw i caan ka van neih si cun in Pine Wunci pa le Pine Governor pa an bia hla kan hua ka van tel te lai kha cu vial in ka van ngol ta rih seh ka lawm e. Kan i lawm. Tuzaan na kan chimhmi cu Manipur kong he pehtlai in cun kan hlawk taktak. Theih tlak theih ṭha lawng te si. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Tuzaan i a rak ngaitu vaurawng a rak ṭhumi hi an i hlawk bak. Thil tam tuanbia taktak tampi tu lio dirhmun in kan van thei hna i kan i lawm taktak. Asiahcun ka hin Susui kan van sawm ta rih lai i Susui kha hlasa ding kan van sawm ta rih lai i cu khawh cun update kan neih si le update kan van tuah lai i cucun hla deuh khan kan van kal pah cang lai. Love song zan a si ko nain atu cu Mizo Pathian hla ka rak Okay. sa lai. A poi lo, ṭha tuk. Ṭha tuk. Aw khuangeitu Pathian in timi si lai.